Alang thevar po, tini de. Pehai nai po, pehai de po. Aphi bagi tini de. Sonsi dam bom bang bom ni, kere kere. Lasi kedamtang sitame, neli masi hadak Chimisa rong dolo, Toks rong dolo. Jumiu. Lasi dak PGR, VGR rong, alam dak, klang hadak. Labang ke airport ko na, lake ekdom khela si khotom ko. Airport ke bang eviction ko labang ke. Muthe isi, abang ke lasi, government atum ta, athi tu iti mati. Non mat Islam non phinang pu abang ke. Sitame halatum halakhai abang ta, bang kachinghon ta do, matha nangji. Lasi, ison dak aphan si klempo, pusi ta, Chief Minister mata pu ratu. Labang ke, dak airport ke binak, kalau pulang ta dak election, dokon, dak election tu, isi atovar tu, masih gitu. Hai dak sini pu, ini masih, dak pu, masih, lalu tum tahu pen, hadak, itu meeting tu ko, kibang ke kenapa sum kibang ko, mat, neli than elo, penap si itum, sitame, itum council atum sitame, apor, itum kenangji abang ke penap, pusi, sitame bang hadak chingvai la, chingvai pensi bang, pini apor dunia bine, laso abang ke mungkin penap, non ke, phone up din penap, itum man ko chetong ko, lasi neli thek pen, tangtang si pan, itu karo. O sir, la PGR, VGR kachesong bom atum aphuthak nangli pi lapu chitunji. Lake nangtum la chinine ke. Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen along pen lake neli jongsi pine ason bang asai klemlo pulote neli si ko punishment pu. Lake High Court along latum banghini atum lake PIL case. Case dobom ahut ke itum ke la court pen angsong kedam nai. Lasi court netum chedanbomlo, council pen chedanbomlo. Lasi laso ke chedanbom along, alangtum nangcherapdun si budi suri nangpisi kosonsi court pen chepahai ma. Lasi itum klem. Non nangtum matha ladak Shillong along Harijan pu atum do, hala ta sweeper atum le he, la Bora Bazar atum along. Ladak penang alongle latum dolo Shillong, ladak ke six ring tangnai lo. Latum ta, seta hadak abang ke High Court, Supreme Court pen chedanlo, latum ta abang ke longle patta state government aphansi Supreme Court ke longle patta pinangji. Ningkan kre throk throksi latum ta chedanbom lang non ta. La juje lang non Supreme Court cha case adobom lang. Longle patta pinangji. Lasi lake court pen above ke itum ke aron ke itum arkan din. Court heno kethenei. Neli ke Karbi Anglong Autonomous Council neli lam chek ateng ke neli klemlo. Neli eviction koriji pulo notice pilo. Notice pidet pen phir Supreme Court order pen eviction long, PGR VGR adim eviction longpo ateng pensi neli ke. Dak Kheroni along, dak Howraghat along PGR VGR kedo atum aphan ke notice pilo. Notice pidet pensi PGR VGR along kedo atum aphan bang kre-isi atum aphan sorkari gaonbura atum aphan council pen kipi ta appointment ta than-etlo. Terminate etlo. Laso aphi ke neli methang chedam plut, bang yok a-CM ta damdelang, chedam plutsi, CM Teron non revenue secretary do, nangtum social media theklongpo, neli do, neli advisor do, EM atum do, MLA atum do, si hadak banner ketok dam, ketar dam, eviction notice kepabon dam, CM achethan chedam plut pe kejok aklemdelang. La-an klemdam aphi bang jongsi High Court case pidet pulote neli ta kepudetlo. Ete court pen ke ili ke arkan ni deti. Kalima kalang. Sir, bang sir, sir. Non an. Kabang hulu di alam lagi tu. Aphai do pasi bang hangdetlo. Akarbi atum bang ke bangpho bangthrok. Akeche atum lo sida suri suri pute lake mata longle longle lake. Amen so Karbi Anglong, Karbi Anglong puke. Than pulo ke. Lasi neli pulo. Bonta pinpur nangkoklo chu kedamtang ke seat kep pu alam lo. Seat kep abang ke lake keche kebe kali di kelang nang jok nang thudun long jok nang jabun long pekun pek lo. Ante mo non phi mo ningkan ingkoi thomkep phokep ningkan pharo aphi ta amdet pu ma. Nangkehang doji kali. Monit atum ke aphai ong ong avan ong ong pu lake. Oh, pini bangkep chodor chit avan apotsi bangkep nanghanglo seta amonit bang ingkoi nangtengtanglo te bangkep ta choklo pu ke pupelo bang ta. Amonit bang pharo lo tangte choklo la bang pharo ta la bangkep pen ta dorpo pu ta pupelo lake. Pharo lote anghoi ta ong ong pu nanghang ong pu. Mo ke bang aphai nang ong munak chepangbar un-e pin angdeng nanglelo pulo tangte mo ke anghoi kalilo. A-Karbi Anglong le nangpidetlo nangtum adin ke kalilo pu ningje pu lake. Athema aphai bang ong munak lo. Neli pangbar na titi. Sa ahar lung along sa erchok tahai. Sa ahar lung along sa erchok tahai, seta alang kedum bang dak si aphole phole pulo tangte asa ake erchok birum det thangyang pu lake. Oh, laso phole along ke. Seta dak sa ave pule asa kedo dak si dolang. Seta lang kedum ong thu ong si birum det lo, dak si ave det lo, chingvui dum lo. Lasi mo ansi dak bang hong pen nangkepleng amonit ke-ong par, kili par pulo tangte a-Karbi atum ta dak si doilang. Seta angthek ave detji, tang detji. Bokajan along ahithi along. Pini halapu pen ta korte ajak tum tu. Halapu arjap damdunlo pulotangte hithi along arjap damdunlo pulotangte lapu erep emoi iti atang chelang-et ta. Komatne pini pekok ki-i abang theklongji ma pu kiri doibat. Ingarpik penang theyongle. Son thakthak si dak laso aku puli parai kala nang beng le do. Pen non neli isi hini alam kethan nangtum dolang. Council atum keklem kangtungte kapathedam, son suri kapathe alam neli than nangtum, labang ke itum kadokave thurpak chesonglo dak kedamtang aningkan Thangthang achiklo itum 14 ni dak chesonglo, aphi chingvailo, chingvaidet pen chekroilo, eviction order abang ke piphitlo, ni 15 angbong dak kedo-an kave-an atum aphule phukok ape ri chithiluk chi dak pen dam nangpo pu order pilo. Laso order pidet aphi abang ke dak kedo akeche kebi atum abang Guwahati High Court along case pidamdetlo. Case pidamdet ma latum kipu abang lason helo ho. Dak itum kedo adim ke lake PGR, VGR alongle kali. PGR, VGR alongle kali, lake wasteland pusi pu lake longle kejoi. Thangta inghoi nok. Sok ta tiki nolo, nok ta tiki nolo, thangta bi nolo, lake longle kejoi pusi pu dak. Itum case pidam. Amatsi council pen chethakdunlo, dunlo, lake PGR, VGR alongle pu, laso kachethakdunji aphan a-documents, alo achet abang chepaklangdun thekthedet. Batai pho Guwahati High Court pen hearing hanglo, kachingsaiji arni batai pho hanglo, la batai pho ta council atum ke non rui ni nangpitha, non rui thom nangpitha, non chiklo ijon nangpitha lapu kehangdun. Tot ang si non anta, laso alo ke lake PGR alongle pu laso kethandunji aphan ta, non anta ap ilang. Ta Guwahati High Court atum ke, nanglitum eviction order kipi ke chokche pu ningjeje. Ningjeje. Order along langple melo pu tangte laso ningjeje. Guwahati High Court abang ke, court asor abang nangchetongdun thu. Aphrang, hala Joypal Singh lapen Punjab a-government pen kachedan ahut halaso a-case along, PGR, VGR alongle ke, jonghe plang thomkep abang ke cheraidam sita. Jonghe political ajakong the thomkep abang ke cheraidam sita. Bang jok abang phule cherai sita dak ke prapjin pen tharle bek nangji pu sita order pi Supreme Court. Oh, sonsi pu. Anke Guwahati High Court abang ta non laso akeche atum bang 74 akeche atum case kipi along ta Guwahati High Court kipu abang ke council atum eviction order kipi ke chokche pu ningjeje. Lake chok pusi pu. Lapen Supreme Court kopima kaningje mo pen pu tharle bek nangji pu. Halaso ateng Guwahati High Court lake kepoitang. Alam jeke thevetlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum lake PGR alongle pu angthek thek langdun cholam delo, la anta langdun delo. La ithek, la anta langdun delo. Sita dak ta dothulang, mehera thanlo, la PGR, VGR alongle pu paklang thekthelo, thekthelo. Guwahati High Court ke stay order kipi pu latum aphan non amat ke tharle ritha pu kipu ke hala komat atum si case kipi ma latum aphan si rai chok. Dak mo thanlo ke. Dak don 2000 an bak mo dak akeche atum. Halatum aphan ta tharle ri pu le pu kali. La komat mar atum ma la Bang 74 atum case kipi atum aphan non amat ke dak pen tharle ri tha pu an. Bang ta mo pi ta tharle ri pule pule non amat ke. Council pen nangtum la PGR alongle pu te kang thekthe se ke nanglitum non amat ke tharle ri tha pu an ri pule. Lasi keklem kangtung te pu angthek ke lahelo, don atum ram atum klar dak alam ke lahelo. Guwahati High Court pen kopipi order si pima non amat ke online amat ta juiruilo, jok theklong-etlo, kachechobaiji, kachothuiji alam asi avelo. Lapen adunthu abang ke Guwahati High Court pen ke ladak kedo akeche kebe atum hithi kulat kekim, chojor cholan abeha bepar keklem atum aphan non amat dak pen nangtum khang chek non dak pupe, khang ri dak pupe, khang nangji. Pulotangte alamthe abang ke council atum mar aphansi trading license kipiji ma, kipipe ma, mar aphansi katharleji ma, tharlele ma, alanglitum along, council along amatsi ajakong do. Seta la kaklem ke. Sai katiki ta nangtum dak tiki longle, nangtum methang alongle kalidet ke. Puta jong-un, puta jongje. Lasi neli pudam ber tiki, alangli si pulo, tactfully si klem nangji, tactfully mane bidi kanglim, mane bidi pensi klem nangji, pulo neli pen tactfully pu hai, to bidi pen pu. To, chedon nang, alangli jongsi tactfully alam ningje pulotangte neli kipong atum lahelo ho. Nanglitum jongsi ahem tharle ingtungte, bidi pensi keklem kangtung pulotangte hala bidi pen abang ta pi pusi klemkledet. Bidi pen klemji pulotangte neli kipu kangtung abang ke, Karbi atum lun barim do, neli pu titi. Rongkim alun pu. Rongkim alun ke sar atum si chinipo. Rongkim alun along ke lapu helo kipudam ke. Monit, munor, lasonsi Karbi Karbak aso atum ta rong kekim dam konatlo. Rong kekim dam ke konat ma me lang kelong joike. Konat ma chotiki chonghoi, cho-e choson joike longle ahor konatsi kedo ma hala daksi rong kim dampo. Athema joike nangji ke. Rong kim damlo pulotangte dak kecho kejun kedo kethak joike nangpo. Lason athema rong kim dampo. Lapen dak dobom dobom pen dak siksak lo. Avur aklem nangbatpiklo. Chumuge jumuge longle ahor ta bethang kali pulotangte kachetereklo. Lalo mati di. Lasi neli laso alam kapimpur kapacherat nangtum abang lahelo ho. Non la PGR VGR along kedo atum aphan alongle ahor pavepite noi. Beha bepar kachoklem ta atovar abang ingkir picheng oi. Sai kachotiki atovar ta ingkir picheng oi. Boreng avar sai keklem atovar ta ingkir cheng oi. Lapen kopi pima kangkir nang, kangkir nangji an ingkir thai non. Ante latum kerengji aphan avar sai avelo pute dak doji lang ma. Dak doji lang ma. Dodelo. Sai ta tiki mo ve. Boreng avar sai ta klem mo ve. Hithi kuna beha bepar ta klem mo ve. Pulotangte lake ilitum dotha pule khang dotha dodelo. Seta ta klemkle. Ahem tharli phun phun pen ta klemkle. Bidi pen ta klemkle. Pilo klem lang nangli. Klemklelo ahokpet alam abangke klem ingtungte. Lahelo ahokpet alam abangke. Lahelo ahokpet ke. Si keklem kangtungte atum ke son suri lo pathe puke. Neli aphan seta pangbarlo, lo kacharli ingtungte oso ke, nangli pangni lun alo le purpi ak seta aning ke marble pathu kedo pulo ke. Oh, lo pura. Non ta athaksi, u la Kiling Sangho aphan ta ajo kasar lang. Amen hangsi kasar lang, kasar lang. Ne, election klemkleji mati ko, pusi la kasar lang mati. Halaso aning kithi, laso kasar lang non konatsi damjui ma bang ini ko, bang. Chibhong-etlo la. Laso PGR ajoine. Inut pen, inut pen, inut pen chibhong-etlo. Aman apeng, a-ot adur ke daksi klang thailo, ha arlo kachipina nangklang thailo daksi. Kipu abangke halaso ahut, halaso ahut ateng ke ai netum ta chokche chotlo ma la hola klem de lipon, itum si ahi ehir chipyong chotlo ma kumin de. Di? Halaso ahut ke he, seta kali. Klemkle. Non ta sub judice pu, sub judice kali, sub judice ke lake bang throksi ke rapi atum aphan sub judice chot lake. Dak kadokave aphan sub judice kali. Chingsai bomlang pu ke, kachingsai si hala bang throksi ke rapi pen lo kachingsai si. Kadokave pen kachingsai kali mati. Court si kali je paklardaklo. Mane hala petitioner atum aphan non amat tharli ri tha pu. Petitioner pulotangte, komat atum si alo kejok dam ma, halatum aphan non amat tharli ri tha. Ko-an na kipu ke, ko-an lo kethan kapeklar nanglang court pen. Klem ingtungte. Lasi don atum rap atum, neli la lahai hui lam ije abangke ahokpet abangke. Ining ingthin alam. Pini dak kove kimi atum ta do, do le dopilo ove mi saisilo. Penap penap de ilitum ta konane jakong kedo adim si le rok tahai lo seta ilitum ta mo non nangkachari atum ason mo mane tang lake chokchelo lake kevir lok lake. Ove suri le nangchari seta lake kevir lo. Lasi pini laso a-lesson, laso alam charli ponsi mo arnisi neli tame nahok le ledam sitame neli ning ingthin kamatha abang clear nangji pu abang ta non pen ta kamatha abang kenangsot. Athe le ledetji ilitum. Arnisi le arni atum ya begi. Lasi ining ingthin ke clear abang kenangsot pusi laso alam neli than pon ipet lo. Lapen ason kaprek alam kethanji avelo. Non kachingvai along pulotangte neli kachingvai along ke thangta non amat ke mesen alam nangchonji pu abang ke neli ke ahokpet alam ning kethe ke neli ke ave. Athe la eviction klemvekji pute amethang si bang phut pu da. Hidi thai lo ke. Hidi thai lo, therak thai lo. Dak si bang phutpo. Mathari non. Nangtum dak dothip non. Seta neli nangpaklangpo, neli dak non iruyang kong neli klempo. Seta la na. Nangji pu dak. Seta hala alangli methang matha kamatha klarpedetlo. Alangli methang matha matha klarpedetlo. Athe neli chakdam tap chakdam phuli po, neli klem kedari po, neli panang thom lipo. Lapen neli rat atum aning kangsamse alam neli ningje damlo tangte lapen nangthom lipo. Amatsi ningje asoi sedet. Amatsi non abang ke delaying tactic. Apor ke-enji aphan, atovar kachepar aphan, komane aphan nangtoilo, dak abang nangsoilo, chingki nang. Achingki ke abinong ke jule jule lo he. To dak itum tovar akrong tilong, tovar akok along itum dothip pen chingvai nangphut kekroidun athe abang ke, kachingvai along le liam de pinlang. Kachesong si kecheng to na, kachingvai along liam de pinlang. Lasi kachingvai along nangkok. Karbi Anglong arlo kethek kere acho arak kedo an ke haladak chetong petlo. Hang lo bage chetong thailo. Cheherek thailo, do thailo dak. Inut nat ta eviction klem nangji pu ningje nang ave ta lo jok ta. Klem nangpo pulo te, kopi pulo pini klem ke dak. Laso alam abang. Si don atum rap atum. Kachesong angdeng neli kipu kangtung abang ke lahelo. Kopine le, kopine pen itum palar le, kurang le kekroiji atum ke kali. Lam pen ke arju thekthelo. Itum karju thekji ke kopine pen palar pen thekthelo, karju thekthelo. Dan amonit lo. Kali pulotangte tangka ahem la non la kuti 200 ahem along tangka pleng eset panon nangpo. Nola de kena tahai. Lake pi ne belo itum ke. Alu ne belo. Pulotangte aphan kaprek palarji, pulotangte lake aphan ke TV thik pen cholo. Isi thik pen cholo. Lapuson amonit lo la. Tame lam pen, lun pen si lake. Kachiningri pen, kachordom, kachiningri chininglak pen si keklemji pu abang lake. Ining masi lake thik ne lo ni pa. Lapen neli ako ithi kethan pakar atum pu nangji abang mati nang sudah so. Sangcho sangho. Pu nangji ke la sa de sangcho pu. Asu pu abang lo. Pakai itum kadokave karjam deni si chuta chuta chun chun lo. Tharli abang, tharli plot lo. Amat kedo thu abang dak bo. Oh. Si neli pulo, ake ala aingtum abang, tu abang aji plot tu abang tu aya teng lo. Abang tu abang ne dak lo, dak abang tu ton dak lo. Nangklang tu ang lo. Hangcho hem along le pen tharli nangji pu kichi kipi teman tharli nangji pu ke. Hani hem na pi koi pule kehang kali mati. Karbi Anglong arlo pen tere koi. Dak kedo nangji a-or atum kali, ladak kereng nangji, ladak ajakong nangji, thidun nangji, dak along le melang, dak asok, anok, dak nangchethakdun nangji, aban nangkelongdun nangji abang kali, dak tere koi pusi kachesong. Bang edak pen tharli bang bang ma. Meter 203 ma dak bang hem pachikima padu tuko. Kata soil conservation alongle pu. Oh. Department alongle. Hala dak abang department alongle tu ta thangthe. Seta dak Rongpangthir along abang ke Karbi atum don 23 atum abang ke department alongle dolongle. Latum aphan abang ke atibuk ahem akasu ape ri pasi teluk si. Sitrekha. Kove bikron ta dak theding lo latum dak si kithir lo. Halaso Karbi atum abang ke dak court ahem kekimpo pu amen pen sitrekha. Sarthe Phangcho alongle along ningkan 40 aron re pen cherai det. Amonit aphan abang ke department alongle along godam long. Lapen anpar kaparlin akamatha dolang ma pule atum tum avelo. Avelo. La-an klemdet aphi ta, rat atum aning kangthekthe pungthekthe lang putang ke, neli aphan sa puelo, lampar kali, lake arnam nangsuntuk ta, isi atum aphan ke, mek nangpakar kethelo lake. La-an nangklemdet aphi ta. Lasi, kethan bom dobompo, si neli dak lam, Ili kebadun kangtung, kapathirdun kangtung abang ke lahelo. Ilitum eviction aphansi chesong nangpo. Lapen kamatha kapathir nangji abang lahelo, latum aphan dak pen ahem patong phin phin, patong phun phun amat, pu phelangpi pilu betin adi kuprok ma chokche. Oh. Oh, lapu nane Sarupathar along ke Karbi channel ako hadak biang kong nang, ha neli ke Karbi channel ako biang kong nang pu ma chokche. Neli pu abang ke council pen eviction keklem tang, komat mat ahem ma, amuluk, amen atok thai nangji abang neli. Recorded nangji. Oh, recorded nangji. Paramananda Bhagwat pine a Chauhan a Das pusita tok thaisi. Laso amen an atum abang ke Karbi Anglong pen chujeng bat jir sita angtan si dodam luk abang atum tata. Ani puna lahai amen itum chipi thaisi. Lason amonit hapu nangle ma ko. Lason amonit amen hapu nangle ma ko karju nangji. Lapen rong asar pen kadokave song aphan ta abang biki, abirta pitani alert nangji. Monit non ke keche keme pu monit kimi kevanglo, chek ehong nang kesom an tame komat amonit lo pu abang alert nangji pu abang. Neli pu abang. Oh, la-an ete. Laso along riken pan ke chrai ko mun elo. Tangkang rai lo. 100 kilo, 1951 ahut a-Karbi atum 88%. Bang 100 angbong pen 68. 88 dok matang pen non ke bang 100 angbong pen ilitum bang 85 an nangsun ke kutu. Te laso ateng matang te non ningkan ni 30 tika pi pano di, pano do ilang ke. Ahokpet ke Bodoland, Tripura ason, laso angdeng ke lipo. Bodoland sita non ke kelangdun langdun mesen he. Ahokpet kelangdun mesen. Latum masi kachari, latum methang masi jakong orang kachepharang ko. Sita halatum abang ta Kurja Miya atum aphan dak nangpajokdun long nangne. Kurja Miya atum aphan dak longle phelang pinang ke ko ke chok aningje helo. Chok asong aningje helo. Athema komat asong ma kaningje halatum ke kerem ko dak ke. Athema latum dopiklo. Hai piklo. Hagrama le longle chepangtang sita. Hala. Aphutu ta do, apini ta do man hana bok. Alamthe abang ke halatum ta chan gitu. Pas laso angdeng dak ta nangpili. Nanglelo, sitame itum ke chepajok chit angdeng selang pula to kopai lo selang. Lalo lasi, itu, kopai juno. Kadokave sita laso, akamatha laso kachesong aning angphin abang ke thirthip pen do nangpo, korling si do nangpo, plengple tik, chunche tik abang ke, ilitum abang ningje ver nangji. Lapen neli abang ke ro archo dam ta nangne neli ke, kachiningri onglo jok aphanta, chingchek chibhong re ke heno daklo. Klemkledet pulotangte ro archo dam henolo. Labang chini. Ilitum akemang nangpachun tipidet abangphu aphan ke ro dam aret, archo dam aret, puhor bak dam aret, choi, phongthor pangchoi dam aret abang ke lake chokchelo lake. Lake nangliphan nelitum ning nang-oi-e pu laso angthek lo lake, laso kero kachodam aret ke lake. Lahelo neli pu, laso neli nangphere tordelo, ba lam nang tordelo lake. Ining ke-oi angthek chipet lang ning. Lam tadi dia ngomong. Punjab along sai katiki atum. Sai katiki atum, farmer atum. Sai katiki atum abang central government aphan chedan pun pulotangte itum ke possible. Hello. Oh, central government atum, latum Farmers Bill pinchonglo, Farmers Act pinchonglo, amat halaso aron, isi aron vanlo, sai katiki atum aphan isi aron pinchong pilo, laso aron abang sai katiki arat aphan me-o-edet. Me-o-edet pu amat sai katiki arat atum chesongdun. Latum kachesong ningkan isi sose. Hem en-e, rit en-e, latum a-tractor pen, agari pen, amotor pen, tovar shooting dam varet, dam varet. Ha tovar alongsi, kopine atilpar hing choksi ladaksi, han an kachipun kachodang si pu dambom. Inut thilot dam varet, bang hini thilot dam varet, bang thom thilot dam varet. Apharu bang thilotlo. Apharu bang thilotlo. Ha padu abang ke Pajithana boklo, kilik apor nangle pu dokdoklo, sorkar atum aphi bang chenglo. Ilitum abang, Punjab along ke sai katiki atum si ke-ong, ilitum sai katiki arat atum alam arjuje pulotangte ilitum ke anpar ke kekrek pu dak ke. Pu amat, Farmers Act abang ke chingsek dak central government, lam aso, lam aso kali. Parliament along, cabinet along, kacheparai tang alam si kachingsek thun nang, pu lake lam aso kali lake. Kachekroi tang alam, aron keman tang apotsi chingsek nang dak, jadi lam aso kali lake. Abinong ke lake, nangtum kangthok tang angthe, chejoi thutha pusi ketoi. Ta chejoidetlo sorkar atum. La-an lo mane la sorkar aphan ladak psychiatric care atum la-an lo pressure kipi. La-an lo kangtoi. Chijoi nangkoklo. Seta ha aphi ha kilik apor lo Punjabi atum, Punjab asor abangke nangtum lapu-an nangchini kangdet pon itum ke nangkoi pilo pulo, aphi angthek abang la abang itum, aphi lam itum, aphi itum abangke. Chiteng kechat pon kangdet. Seta, ephong aning ke-oi pen ke aning oi la khangjang lo pon ke khangjang lo atum. Komat itum nangchini ma. Lasonsi kechun. Pini abangke PGR, VGR eviction klemvek nangji pu nangchesong lo. Klemkledetlo, ta penap penap tik abang itum damthulo, puha kangthulo. Tangte lake, neli lam pale pu lake, chunche lake, chunche. Ining ke-oi, ining kejangje, kekroikre, angthek ke chepaklangvek nangji lahelo. Kachesong atovar ke lahelo. Hem along ta neli pangbar detlo, oso ta, api along apai aphan, choi kimi, pe kimi kehang. Kecheng kehang, kehang chotlang. Pipe rek putangte chiru pola. Chiru bong aphi ta pipe lang putangte konglongpo. Konglong der aphi ta la pipe lang putangte kakonglong ahir chipipo amek ko ak to ak lo thang chinglo konglong tha konglong puta ta dam thu pola. La-ansi apai abang ta kalilo ne laso oso aphan pipe putangte lake, nai ko idang lo pot di sedak dia. Lahelo mati. Seta elom so chiru amek ribu mat mithudet putangte apai abang ta ibang ke me aning me lo soso. Oh. Ne pe ri akimi pipe seta la kroipo, basi matha, pai. Lama ke hok ke. Lasi kekroikre, ining kejangje, ining kipung abangke consistent. Aber sumse pin pen, kaita ining kejangje laso abangke, laso abang itum damthong nangji. Ingdai le ingtui le, pini ining jangje lo pen abangke, ining arong thu, kali nangphan ne puhut nang ragi, pen sutuk lo mati. Nang pen adik abangke kali itum nang kroikre, puhut alu subur. Pen adik si abangke kali methusen la, phang, puhut nang thuna sutuk, ingtui tui nai nai nang lake, lang pelo. To laso abangsi ilitum akamatha ining jangje abang consistent nangji, kekroikre ining jangje abang consistent nangji, kane kaya teng mai tum kethek nangji pusi, ini kalau iban ta kethan si tum lo. Lasi lam aphan here kam delo, ong ong po. Pini ke non la, non ma non aphan abangke, takuan lo, mo itum kachingki nai kenang lo thulang kote itum chingki thuna, lasi, kadokave aphan niat long si pen, kachinghon lapen kachesong lapen pajirlo, kardom.